Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Hari ini hari Sabtu, masih mendung-mendung aja guys ya. Jam 5.41 menit. Ini kemarin hujan guys, jadi angin guys. Ini termasuk pohon pisangku ambruk guys. Anginnya dari selatan, dia ambruk ke utara nih, ke sawah temanku. Untung ini padinya udah panen 3 hari yang lalu ini. Selamat matur suwun, paringi selamat sama Gusti Allah. Jadi dulu malah pernah ini loh, atapku ini loh. Lah ini sampai peyok ini loh. Nih. Ini ya dari pohon pisang aku ini meletot peyok ini. Pisangnya bekasnya yang ini, bawah ini. Loh ini loh. Dulu tuh ini ambruk ini. Untung jabel ini. Siap-siap nanti guys, dipotong sama gergaji bonsai guys. Jadi nggak ada sabit, gerek nanti ini nyebrang di ini jembatan ini lo izin banget ya. Nanti buang sampahnya di sana nanti. Tak buang sampah sana. Oke guys. Gergaji punya bawah kuno. Meja ayo. Ya, ini ada tugas dari komandan, guys. Ini apa? Ini loh, semburan aku, guys. Semburannya wong desa iya kayak ngene iki lho, guys. Saka kayu bekas. Is kayak ngene. Loh, ini masih kuat no lho. Deloken to, kalau ora lurus melengkung kabeh. Kudune iki dilurusne iki, nek lurus nek dikeki lambi ora amblong. Ya wes ini soalnya Amblong kabeh. miring guys, nggak bisa lurus ke sana ininya. Nah ini alat perang aku guys. Kucingku ngising di kandang bandel. Oke guys, dimulai sekarang nggak guys? Aku masuk megangi gini. Ya guys, aku mau bersihin itu. Nanti tak buatkan video live streaming. Di perangkat lain aja ya guys ya, biar bisa ngerekam lama ya. Oke, terima kasih sudah menonton. Semoga cuaca tetap terkendali, tidak ada angin-angin gede ya guys yang bisa jatuhin rumah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, jabel kayak gini.